Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. ʻUa faʻahapahia te hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo uta tamariʻi nō tōna tāpeʻapeʻaraʻa e 35 tamariʻi, mai te 3 tae atu i te 11 matahiti, ʻohipa tei faʻatupu i te manaʻo hepohepo i roto i te mau ʻutuāfare, ʻua tuʻu-roa-hia ʻoia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. I roto i teie veʻa, haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te parau nō te ea, inaha ia au te mau tītorotororaʻa i ravehia i te faʻatereraʻa nō te ea, ʻua maraʻa te nūmera o te feiā ʻāpī e huti nei i te paka, te ʻava taʻero ice ʻāpitihia mai e te ʻōnohi. Tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ia Pauline Niva, mero nō te tōmite roto nō te ea e te ʻohipa turutaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Muri mai toru matahiti faʻataimeraʻahia, ʻua faʻaoti te tōmite māʻitiraʻa purotu nō Punaʻauia e faʻatupu i tāna tataʻuraʻa, ʻōno pōtiʻi teie e tītau nei te tiʻaraʻa mātāmua, i nā pō nei te faʻaineineraʻa hopeʻa i te tumu parau i tāpeʻahia mai, te fenu o tō ʻaʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō Faraire nei, hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo uta tamariʻi, 64 matahiti, ʻua tuʻuhia ʻoia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, faʻahapahia ʻoia nō tōna tāpeʻapeʻaraʻa e 35 tamariʻi mai te 3 e haere atu i te 11 matahiti, toparaʻa mai te parau ʻāpī e ʻere i te hepohepo nei, nō teie mau ʻutuāfare faʻaea nei i Taiʻarapu Toʻoʻa o te Rā, mai tei haʻapāpūhia mai e Tauhiti Tauniua, Musan e Davidson Bennett. I teie poʻipoʻi, hiti mahuta tō Taiʻarapu Toʻoʻa o te Rā i te faʻaroʻoraʻa i teie parau ʻāpī. Tē vai tiʻaturi terā ʻohipa e tupu niʻa iho terā tamariʻi. Tāna ʻohipa e rave nō niʻa iho terā tamariʻi, nō tupe paʻi, nō te faʻaʻī roto mea pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E ʻere nō te tāpeʻapeʻa ia rātou, moʻo nei vau, e ʻere. ʻUa faʻaāteahia te taʻata faʻahoro i tāna raveraʻa ʻohipa, ʻa tiaʻi noa ai te haʻavāraʻa. Nō te tāvana nō te ahupoʻo, tē peʻapeʻa nei ʻoia i te faʻaroʻoraʻa i teie parau ʻāpī, i niʻa i te natirara. Nō te mea ʻaita mātou i faʻaarahia mai, peʻau o te haʻapiʻiraʻa, e nā te mau mūtoʻi farāni, ʻaita e tupu e faʻaara mai mātou. Nō reira, e ʻua hiti mahuta tō mātou, teie nei parau ʻāpī peʻapeʻa. E terā rā, ʻaita mātou haere mai nō te haʻavā. ʻAita tā mātou e haʻavāraʻa. E terā rā, e vaiiho hoʻi nā te ture e rave mai e faʻaoti mai tāna ʻohipa. ʻAita te ʻāmuitahiraʻa metua tamariʻi e māramarama ra, nō te aha te taʻata i vaiihohia ai e faʻahoro i te pereʻoʻo e tamariʻi i tō roto. Manaʻo peʻapeʻa hoʻi, nō te mea teie taʻata faʻahoro pereʻoʻo terā tamariʻi, e ʻua roʻohia na ʻōna i te hōʻē utuʻa, faʻautuʻaraʻa, nō te faʻahororaʻa i raro aʻe i te ʻava. E terā ia tō mātou uiraʻa, nō te aha ia ʻōna i, ʻaita ʻōna i vaiihohia i te hiti, e ʻua tāpiti faʻahou ʻōna i tāna ʻohipa. Terā ia, tō mātou manaʻo teie nei, te faʻataeraʻa ia i te hōʻē parau i teie mau taʻata faʻatere ānei, te taʻata faʻatere nō teie tōtaiete, e taui paha terā, nāhea parau nei, te tiʻahapuraʻa o tāna mau taʻata, e? Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, faʻahapahia i te taʻata faʻahoro pereʻoʻo 64 matahiti, i te tāpeʻapeʻaraʻa 35 tamariʻi nō te ahupoʻo, fāito 3, haere atu i te 11 matahiti, i te taime ʻohiraʻa tamariʻi. E tupu tāna haʻavāraʻa i te 24 nō Māti. Taui roa tā tātou tumu parau, faʻahiti mai ra tātou i te parau nō te ea, inaha ia au te mau haʻapāpūraʻa nō roto mai i te pū numeraraʻa ea piahi, ʻua maraʻa te fāito o te feiā ʻāpī ʻo tei topa na i roto i te paka, te ʻava taʻero ʻāpiti atoʻa mai hoʻi te ʻōnohi. Mau fifi anaʻe teie tei ʻūʻana-roa-hia i te fenua nei, te mau pūʻohuraʻa mai roto mai i tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Naya Bennett e ʻo Nicolas Perez. Nō te ʻāpeʻe pāpūraʻa i te tahi faʻaʻetaʻetaraʻa tino, nō te rahiraʻa o te mau piahi tei ʻāmui i roto i teie tītorotororaʻa a te faʻatereraʻa o te ea, mea maitaʻi tō rātou ea. ʻIa hiʻo maite anaʻe rā te mau nūmera o teie tītorotororaʻa, tē ʻite-atoʻa-hia ra ē, tē rahi noa atu te mau fifi tā rātou e faʻaruru i te reira pae. ʻIa hiʻoraʻa i te pae o te puhipuhiraʻa i te pakalolo, ʻua maraʻa te rahiraʻa piahi i puhipuhi i taua rāʻau taʻero, i niʻa i te faito 700 ʻia faʻaauhia i te matahiti 2016 ra, e 10 nō te tahi atu mau rāʻau taʻero, tae noa atu te inuraʻa ʻava. ʻUa ʻitehia e 305 te mau piahi i uiuihia, ʻua haʻapāpū ʻoia i te faʻaʻohiparaʻa i te rāʻau taʻero ICE. Manaʻo roa vau ē mea rahi atu ā. Inaha rahi te feiā ʻāpī tā mātou e fāriʻi i te faʻaʻohipa pinepine nei tō rātou mau metua i teie rāʻau taʻero e tē hoʻo atoʻa ra rātou. Tē peʻapeʻa nei au inaha, e roaʻa ʻōhie noa te taʻero ICE i te feiā ʻāpī. Tē vai ra te tamariʻi 12 noa matahiti tei haʻapāpū ē, ʻua tāmata aʻena. ʻAita e hiʻoraʻa i te matahiti, te huru o te oraraʻa, te vāhi i reira e ora ai. Te ʻāpeʻe pāpūraʻa te metua i tā rātou mau tamariʻi, tumu parau teie e faʻatupu i te feruriraʻa i roto i teie tītorotororaʻa. Mai te peu tē faʻahiti nei taua tītorotororaʻa ē, nō te rahiraʻa tē ʻāpeʻe pāpū nei te mau metua i tā rātou mau tamariʻi, tē ʻite-atoʻa-hia ra te tahi paruparu. Inaha ʻua ʻitehia ē te vai maororaʻa o te mau tamariʻi i piahia nei i mua i tā rātou parua e roro uira, te tahi tumu ʻo te metua atoʻa ïa teie e faʻariro nei teie mau rāveʻa ei tīaʻi nō tā rātou mau tamariʻi. Muri i te mau tamariʻi atoʻa e tāmau noa te mātaʻitaʻi i tāna parua e roro uira, e metua atoʻa teie e mātaʻitaʻi atoʻa i tāna. ʻUa riro te reira ei faʻataʻa-ʻē-raʻa i te ʻutuāfare, ʻaita e taʻua parau faʻahou. Te mea e tano e parau, ʻōpani te faʻaʻohiparaʻa i teie parua e roro uira i te mau tamariʻi raro mai i te 3 o te matahiti, i te taime tāmāʻaraʻa, i te pō i roto i te piha taʻotoraʻa, e te reira nā te tamariʻi e te metua atoʻa. Te tahi atoʻa nūmera peʻapeʻa, te ʻōnohi, mai te peu i te matahiti 2016 ra, taiʻohia hōʻē piahi i niʻa e 10 tei feruri i te hōʻē rāveʻa haʻapoheraʻa iāna, i te matahiti 2024 ra, ʻua tātaʻipiti taua nūmera, ʻoia hoʻi 22 i niʻa i te hānere. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, nehenehe tā ʻoutou e fāfā atu i teie mau parau i niʻa i te tahua natirara a te faʻatereraʻa o te ea. Terā i te fāriʻi ra tātou ia Pauline Niva. Pauline, ʻia ora na. ʻIa ora na, e māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na atoʻa tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tāua. Pauline, ʻua maraʻa te nūmera o te feiā ʻāpī e huti nei i te paka, hōʻē atoʻa nō te ʻava taʻero ICE, e aha te tahi manaʻo nō roto mai iā ʻoe? ʻAita, mea manaʻo peʻapeʻa, faʻaroʻo na tātou i teie mau nūmera, tē nuʻu noa atu ra tō tātou tau, tē nuʻu noa atu ra te mau tāpura ʻohipa o tei faʻaʻohipahia nō te pāraʻa i tā tātou mau ʻāpī, ʻia ʻore rātou ʻia topa, ʻaore rā ʻia rahi roa atu te fifi nō teie nei mau ʻava taʻero, mau ʻohipa ʻino e vai nei i te tino o tō tātou nei fenua, e tūʻino ra te ea o tā tātou nei mau tamariʻi, tē ʻite ra rā tātou, tē taʻuma noa ra te mau nūmera. Te mea rā tāʻu e nehenehe e parau i roto paʻi i tōʻu nei tiʻaraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, nō teie nei fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā tātou, e mea rahi roa te mau feruriraʻa nei, te mau tāpura ʻohipa nei, e tano, e tūtavahia ra, ʻia rave te mau piha ʻohipa nō tō tātou nei fenua, tāʻu ia e haʻamāuruuru maitaʻi nei, teie mau rave ʻohipa nō te ea, ʻoia hoʻi ʻo tei rohi nei i te mau mahana atoʻa, nō te tautururaʻa, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, nō te tautururaʻa i tā tātou nei mau tamariʻi, nō te tautururaʻa i tō tātou nei mau ʻutuāfare atoʻa, nō te mea, ʻua ʻite pauroa tātou, te mea te haʻapiʻi mātāmua roa, ʻoia hoʻi ia, tei roto ia i te ʻutuāfare, e ʻere ānei. Pauline, e aha ia te mau rāveʻa e vai nei i roto ia ʻoutou, nō te ārai i teie fifi? Tā ʻoutou i tuatāpapa na. Nā mua roa tē manaʻo ra vau ē, ʻua pāpū tōʻu manaʻo i teie nei mahana, te rāveʻa mātāmua roa, tei roto ia i te mau ʻutuāfare, tei roto i nā metua, ʻo tei fānau mai i teie nei tamariʻi, e ʻo tei arataʻi ra i teie nei tamariʻi, tei roto ia rāua, nā mua roa te mau rāveʻa. Rave noa atu ai te poritita i tāna mau faʻanahoraʻa, tāna mau ʻōpuaraʻa, teie nei mau ʻōpuaraʻa, e riro noa ia nō te faʻaʻōhieraʻa i te oraraʻa, i te mau tāpura ʻohipa, tā te mau metua, e tano ia rātou ʻia rave i roto i tō rātou ʻutuāfare. Terā te manaʻo mātāmua. Te piti o te manaʻo, tē ʻite ra tāua te mau nūmera, tē faʻaʻite mai ra ia tāua, pēneiaʻe paha, e ʻere rā pēneiaʻe paha, tē haʻapāpū mai ra ia tāua ē, ʻaita paha te mau metua e rave ra i tā rātou tāreni, tā rātou tuhaʻa ʻohipa i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. E parau au tāreni. Nō reira ia, te mau piha ʻohipa, e rave paʻi tāua i teie nei fare tamahau tā tātou, e paotihia ra i teie nei taote Laurence Théron, Laurence Bonac, e nō reira, e tano ʻia haʻapōpō maitaʻi nō te mea teie nei mau piha ʻohipa, teie mau rāveʻa, mau rāveʻa ʻo tei hōroʻahia mai e te mau faʻanahoraʻa poritita, nō te tautururaʻa ia i te mau ʻutuāfare. ʻEiaha paʻi ia nā rātou te mau rāveʻa e hōroʻa i roto i te mau metua, ʻaita, tē vai ra te mau rāveʻa i roto i te mau metua, nā rātou rā e haʻapūai mai, nā rātou e tauturu mai, nō te faʻaʻōhieraʻa. Pauline, tāʻu uiraʻa hopeʻa, ʻua ʻite atoʻa na tāua e mea pūai te feiā ʻāpī i niʻa i te parau nō te natirara, te roro uira, teie ānei atoʻa te tahi fifi topa ia rātou i roto i teie ʻohipa? E, ʻoia ia, ʻoia ia, nō te mea ʻua nuʻu te tau i mua, e tē ʻite ra tāua i roto i te mau ʻutuāfare, tē vai nei teie nei niuniu ʻāfaʻifaʻi, tē vai nei teie nei mau tablet, e parau tāua, e te rahiraʻa hoʻi o te taime, e haere hoʻi te mau tamariʻi, ʻaore rā te mau metua i niʻa iho i teie nei mau taoʻa. E riro atoʻa te reira ei tāpūraʻa i te, nā hea parau na, i te hono e vai ra i roto, te natiraʻa, e vai ra i roto i te metua e te tamariʻi. Nā te reira atoʻa paha e faʻarahi roa atu te fifi, ʻoia hoʻi ia i te parau ia nō te natiraʻa, te metua e tāna tamariʻi, i niʻa ia i te parau nō te, ʻia ʻāparau rāua, ʻia tupu te ʻāparauraʻa, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia fārerei rāua i te taime tāmāʻaraʻa, ʻia fārerei rāua i te mau taime atoʻa o te oraraʻa, e nehenehe atoʻa ra, nehenehe atoʻa te mau metua, i roto paʻi i te mau mea tāmate e hōroʻahia i roto i teie nei fare tamahau, ʻoia hoʻi ia, te ʻāfaʻi atoʻa ra te mau tamariʻi e faʻaori haere, haere nā te pae miti, ʻeiaha paʻi faʻaea noa i te fare. Terā atoʻa te tahi mau rāveʻa e tano ʻia ravehia, e tē haʻamanaʻo ra rāua i tō tātou paʻi mau tupuna, mai te mea paʻi e faʻaroʻo mai rātou i terā mau parau. ʻAita roa terā mau parau e faʻanahohia nā rātou. Te tamariʻi, tei rāpae tōna oraraʻa. Te tamariʻi, e haere ʻōna e taʻuma te vī, e haere ʻōna e hopu i te miti, e haere ʻōna te reira vāhi, te reira vāhi. Pāraʻu te peu. Terā te oraraʻa o te tamariʻi. Terā ia Pauline, nō te poto atoʻa o te taime, ʻua ʻite au e rave rahi mau manaʻo i roto iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi rā i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa, ʻaita atu tāʻu e parau faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou nei tāreni. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, hoa here mā, e taea ana iā ʻoutou i te haʻapae i te rāveʻa natirara Facebook, hōʻē noa aʻe mahana i Pōrīnetia nei, i roto i te ao taʻatoʻa nei, tei mua roa Facebook i te fenua nei, hau i te 214 tauatini rahiraʻa taʻata e faʻaʻohipa nei i teie mauhaʻa, tē haʻapāpū atoʻa mai ra e mea pūai aʻe te mau vahine i te faʻaʻohipa i teie rāveʻa, ʻāreʻa nō te faito matahiti 25 tae atu i te 34. I teie poʻipoʻi nei, ʻua haere roa atu tō mātou nā pāpaʻi veʻa Jeanne Tinorua e Atena Milka mea haruharu mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Nōʻu te mea Facebook, mea ʻōhie roa nāʻu e haere mātaʻitaʻi ia Facebook nō te mea ʻaita e taime tāʻu, ʻohipa tāʻu tamariʻi atoʻa tāʻu, il faut te taime nō haere niʻa iho ia Facebook. Niʻa iho nō te ʻohipa i te tamariʻi, ʻaita e taime nō te haere. Mea au e nāʻu haere roto tāʻu faʻaʻapu. E fārerei te taʻata, ā? Muri mai i tāʻu e telefona, patapata noa i Facebook, e tō mea au, ā, mea au e haere fārerei roa taʻata. E haʻapae mau nei vau, e parau atu iā ʻoe, ʻaita e nehenehe tāʻu e haʻapae. ʻAra nā mea pepe, tei niʻa iho terā natiraʻa Facebook. Facebook, si je peux m'en passer. E roaʻa ānei iāʻu i te haʻapae ia Facebook? E, mai te mea rā e faʻaʻohipa vau i teie rāveʻa nō te mātaʻitaʻi i te mau parau ʻāpī, eʻita atoʻa rā nō te mea e rāveʻa faufaʻa roa teie nōʻu, nō te ʻaitaui e tōʻu mau fētiʻi. Famille fait pour ça. Iāʻu, haere au niʻa iho Facebook, tē vai ra paʻi tōʻu mau parau fētiʻi, te fenua Farāni, Tuamotu mā, Raʻiātea mā, teie roro uira, e nehenehe paʻi vau e poroporo iā rātou. Tē hiʻo atu nei vau parau ʻāpī, nō te ʻati, e te hunahia ra hōʻē taʻata, enfin, ʻāhoa, taʻata mātau, mea rahi. ʻAita, mea faufaʻa ʻoia ia, ʻohipa e ʻimi ra te ʻohipa, ā? Sinon, ʻaita atoʻa, ā? Nō faʻaroʻo noa e parau musique, ā, upaupa, voilà, terā noa. Iāʻu taʻata nei, mea ʻino roa taʻata teie nei, manaʻo ʻoe, E taʻata maitaʻi terā muri, ʻaita e ʻite te manaʻo paʻi te ʻohipa, tā rātou manaʻo rā paʻi nā muri maitaʻi ia rā, i fō paʻi haʻapaʻo maitaʻi ia te mau taʻata ʻāpī, taʻata paʻari ia tātou nei. Mai Papeʻete, haere roa tātou i te fenua Taratoni, ʻa tahi hepetoma i teie nei tō te faʻatere hau Valls tāne ʻimiraʻa e ʻia hōʻē te mau pupu poritita nō te faʻahotu ai tāna ʻimiraʻa faufaʻa, hiʻo atu ai i tōna ananahi. ʻUa haʻapāpū atoʻa mai te faʻatere hau e hoʻi mai ā ʻōna i te ʻāvaʻe Māti, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Matai Horai rāua ʻo Laure Philibert. Te toruraʻa teie o te fārereiraʻa a te mau pupu poritita. Terā i tāna hiʻoraʻa e tāna rāveʻa. Tā te tiʻa o te hau farāni te pūʻohuraʻa i te mau manaʻo i matara mai, riro ei papa ʻohiparaʻa nā te taʻatoʻaraʻa i muri mai. Ça dépend si l'État pose quelque chose sur la table ou pas. Tei te hau farāni atu ra ia i te tītiʻa maitaʻiraʻa i te mau manaʻo atoʻa o te taʻatoʻaraʻa o tō mātou mau manaʻo, mau hiʻoraʻa nō teie fenua e teie nūnaʻa, e hiʻo atu tātou i te vairaʻa o te hau farāni. Mau pupu poritita, tiʻa maori rā vai tāʻamu noa i te hau farāni. Tei matutu i au te patu faʻahouraʻa ia Taratoni, tāna ture māʻitiraʻa, te mauraʻa o Farāni, mahana ʻohiparaʻa hopeʻa atoʻa ra nā te faʻatere hau nui i teie ʻāvaʻe Māti, e hoʻi mai ʻoia. ʻA tīaʻi noa atu ai mai teie atu hopeʻa hepetoma nei, e ruru terā, e terā pupu poritita. Mai Taratoni, haere roa mai tātou i Tahiti nei nō te haʻafaufaʻa i te faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa faufaʻa tupuna i ravehia i te fare rau maire i teie poʻipoʻi nei e Mililani Ganivet, mau tuatāpaparaʻa niuhia i niʻa i te mau taoʻa a Daniel Palaz nō Punaʻauia, te mau tātararaʻa tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Mere Teʻato e Thomas Chabrol. Te tītiʻa hopu ʻōpūpū, teie te taoʻa tā Mililani Ganivet e au maitaʻi roa aʻe i roto i teie rahiraʻa taoʻa. E tītiʻa teie nō Hikueru tei ʻiteraʻahia mai e Daniel Palaz. Taiʻohia, 700 taoʻa faufaʻa tupuna tāna i haʻaputu i tōna fare Lotus i Punaʻauia. Mea faufaʻa roa teie puturaʻa taoʻa, nā mua roa nō te mea ʻaita te taʻata i mātau i teie fare, mea iti te taʻata i ʻite e hia na teie vāhi, ʻauaʻe ʻo Daniel Palaz, ʻōna tei tae mai i te matahiti 1966, e hopu ʻōpūpū tāna ʻohipa i Moruroa i terā ra tau, ʻua riro teie mau taoʻa ei tāpaʻo i te tauiraʻa o te huru o te taʻata i roto i te oraraʻa o nā rahiraʻa 50 matahiti i maʻiri. ʻIriti i te ʻūputa o tōna fare nō te fāriʻiraʻa i te mau piahi tāmoni-ʻore-hia. E ʻohipa e faʻahiahia nei e te mau ʻorometua haʻapiʻiraʻa tuatoru e te fare ʻia Manaha. ʻUa hinaʻaro vau e ʻiriti i tōʻu mau ʻūputa i te mau piahi, noa atu hora 10 i te pō. Haere mai te mau piahi nō te tuatoru ānei, nō te māʻimi ānei. ʻAita e fifi. Hōʻē pae nō te mau taoʻa, e te tahi pae nō te mau haʻaputuraʻa. Hinaʻaro vau e ʻia matara noa te ʻūputa. E mea ʻanaʻanatae atoʻa nō te mau piahi, e ʻite ē, e aha tō muri mai te mau taoʻa. E aha tō rātou parau, e aha te tuatāʻaʻe i muri mai te taoʻa. Nō reira mātou e hinaʻaro ai, e tāʻamu hoʻi ia mātou i niʻa iho i terā huru faʻanahoraʻa. ʻOhipa teie o te hōʻē oraraʻa taʻatoʻa o te hōʻē taʻata i au nei tāna ʻohipa. Mai tāna i parau te faʻaʻōpere i te mau ʻite i tō muri. E puturaʻa taoʻa faʻahiahia mau e tiʻa i te ʻatuʻatu maitaʻi i te hōʻē vāhi pāpū maitaʻi. ʻO Miros te ʻorometua tei tuʻu mātāmua roa i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Mililani. E i teie nei tē matara nei te ʻohipa. ʻUa hinaʻaro ʻōna e haʻapiʻi. ʻUa hinaʻaro atoʻa ʻōna e mau mai atoʻa i tōna ʻāʻamu. E nā roto i teie haʻafaufaʻaraʻa i te mau taoʻa, nā roto i te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia hoʻi mai, e aha te mau taoʻa, te mau tuatāʻaʻe i muri mai i te mau taoʻa, mea maitaʻi roa nō tātou. E terā te tahi poroʻiraʻa atoʻa e tō tātou uʻi, e tā tātou mau piahi, ʻia haere atoʻa i terā huru ʻēʻa. I te ʻāvaʻe nō Māti e fāriʻi ʻo Mililani Ganivet i te mau piahi nō te tuatoru i te fare o Daniel Palaz nō te vauvau atu te tuatāʻaʻe o taua nau taoʻa faufaʻa tupuna ra. ʻĀreʻa i Punaʻauia, ʻa toru matahiti i teie nei te faʻataimeraʻahia te tataʻuraʻa pūrotu, hōʻē ʻāvaʻe i teie nei tō te tōmite ʻohipa faʻaotiraʻa e faʻatupu i teie tataʻuraʻa, e ʻite mai ʻoutou i nā pō nei te tupuraʻa te mau faʻaineineraʻa hopeʻa i te tumu parau i tāpeʻahia mai, te fenua o Toaʻa, ʻua fārerei-roa-hia atu teie nau pōtiʻi e tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Andy Ebb e Liora Bonic, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai nō tātou e Rarahu Maha Chiang. Toru hepetoma nō te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou nō teie māitiraʻa, faʻanahoraʻa o tā te nūnaʻa e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i tiaʻi maorohia. C'est toujours un plaisir, hein, de Mea ʻoaʻoa iho ā nō mātou i te faʻanaho maitaʻiraʻa teie māitiraʻa. Hinaʻaro atoʻa mātou e ʻite rū mai ʻo vai tā mātou purotu nō Punaʻauia. Notre nouvelle ambassadrice. Faʻatano te taʻahiraʻa i niʻa i te ʻupa, hipahipa atu, e mai te peu ʻua riro teie faʻaineineraʻa nō te tītau te tiʻaraʻa purotu nō Punaʻauia, ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa e te ʻanaʻanataeraʻa i roto i teie mau pōtiʻi. Impatiente de montrer le spectacle aux gens. Oui, il y a de l'excitation quand même parce que ça fait un mois qu'on prépare ça, donc on a hâte, hein. Voilà. Moi, je dirais aussi du stress, beaucoup de stress. La nuit, les sommeils sont courts, mais vraiment beaucoup d'excitation de faire de notre mieux avec beaucoup de smile. Oui, c'est ça. Et puis partager aussi tout ce qu'on a pu faire pendant ce mois de préparation avec le public, vivre l'expérience jusqu'au bout, on a hâte. Voilà. Je rejoins toutes les filles, c'est un grand moment pour nous, clap de fin, et donc on a hâte aussi de vivre cette expérience tout ensemble. Taime hopeʻa roa nō teie mau pōtiʻi nō te hiʻo te mea e tano e faʻaroʻo faʻahou, hou rātou ʻa porote ai i mua i te pata hiʻopoʻa o te tōmite, tano atoʻa atu i tō rātou mau ʻōpū fētiʻi. Te vāhi ʻāpī, te purotu e māʻitihia i teie matahiti, e ō atoʻa ia i roto i te māʻitiraʻa purotu nō Tahiti. Terā mai Punaʻauia, haere roa tātou i te fenua Farāni, inaha ʻua tupu te hōʻē fārereiraʻa i Rotopū i te faʻatere hau Taivini Teai e te faʻatere hau Annie Genevard, faʻatere hau teie e tītau nei i te ʻohipa, e tiʻaʻau nei i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua faʻatae atu ʻoia i tōna manaʻo māuruuru iā Pōrīnetia tae noa atu iā ʻUvea e Futuna nō teie ʻōpuaraʻa i ravehia. ʻOia te paturaʻa i te hōʻē peho nō te haʻafaufaʻa i te mau hotu nō te ao Pātitifā. E teie atoʻa parau nā tātou, ʻua māʻiti te tōmite faʻatere nō te pū Tahiti Tourisme i tāna raʻatira ʻāpī, hōʻē vahine ʻoia ʻo Vaihere Lisson, nāna ia e mono iā Jean-Marc Moslin. Terā ia hoa here mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ia tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻiraʻa, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.